Muslim Television Ahmadiyya International extends the greeting of Ramadan Mubarak to all our viewers. May Allah enable us to reap the blessings of this sacred month. Ameen. मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल की जानिब से तमाम नाजरीन को रमज़ान मुबारक हो। हमारी दुआ है कि आप इस बाबरकत महीना की बेशुमार फजीलतों और बरकतों के वारिस बने। आमीन। Real Talk will be continuing throughout Ramzan with brand new programs on the 9th of August. During this blessed month, we'll be bringing you two programs where we'll be exploring Ramazan-related issues such as the spiritual and physical benefits of fasting, as well as the power of prayer. Due to the Ramazan schedule, Real Talk will be broadcast on the following times. Facts about Ahmadiyyat. The Ahmadiyya movement in Islam was created under divine guidance with the objective to rejuvenate Islamic moral and spiritual values. अगर मैं ये कह दूँ कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं लगता तो बेचारों की दिल शिकनी हो जाएगी। तो कर दो कि ये मगर बहरहाल वो भेज चुके हैं, मजबूरी है। Huzur, burada hiçbir fark görmedim desem üzülecek diyor. Bunu çok gerekli değildi ama göndermiş, onu kullanmam gerekiyor bu sandalyeyi diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma kana linnebiyyin en yagul ve men yaglul ya'ti bima galla yawmel kıyamah. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون। अभी हम कल जिस आयत पे गुफ्तगू कर रहे थे उसका कुछ हिस्सा बाकी था, इसलिए मैं वहीं से शुरू करता हूँ। ये इस्लाम के दुश्मन Huzur, dün tartıştığımız ayet-i kerimenin bir kısmı kaldı, anlatacağız. Yine kaldığımız yerden devam edelim diyor. İslam'ın düşmanları öyle bir manzarayı çıkarttılar ki ortaya Uhud Savaşı ile ilgili olarak farklı ayetlerden çıkarttıkları sonuca göre cemaatin yani Müslümanların yağmacılardan başka bir grup olmadığını ve onların bu dünyanın zenginliğinin peşinde olduğunu söylemektedirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak devamlı iddiada bulunmuşlar ve belli münafıklar bu iddiada bulunmuşlar ve öyle konuşmuşlardır ki bu iddiayı daha da güçlendirmişlerdir. Sanki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber savaşanlar dünyanın zenginliğinin peşindeydiler. Allah-u Teala'nın rızasını kazanma arzuları yoktu veya fedakarlık yapma duyguları yoktu savaşta. Bu nedenle
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde yapılan bu iddiayla ilgili olarak şunu söyleyebilirim diyor huzur. Ne olursa olsun küçücük bir zarar bile verememişlerdir bu insanlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi karakterine karşı bir şey söyleyemezler çünkü onun karakteri daha sadece çocukken bile onun karakteri belliydi ve bütün düşmanları buna şahittir ve Allah-u Teala ona açıkça meydan okumıştı. Bu insanlara meydan oku diyordu. Ve Kur'an-ı Kerim'in ayetine göre bütün hayatımı ben sizin aranızda geçirdim. Niçin bunun üzerinde düşünmüyorsunuz? Ve hiçbir düşman ne kadar düşman olursa olsun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hiçbir şekilde onun karakterine zedeleyen bir şey söyleyemediler. 40 yaşına geldiğinde peygamberliği edindiğinde bütün hayatı boyunca hiçbir karakterine leke almamış bir kişi onun karakterine leke sürmeye kalkarsa ben bununla ilgili olarak kötü söz kullanacağım veya sert söz kullanacağım diyor. Fakat insanlar bununla ilgili olarak hoşnut olmamaktadılar. Fakat bunu kullanmam gerekiyor. Artık bunlar terbiyesizliğin sınırlarını aşmışlardır ve böyle bir iddianın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bir iddianın yapılması mümkün değildir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evlendiğinde o son derece zengin bir hanımdı Araplar arasında. Bütün Kureyş'te en zengindir demek yanlış olmaz. İlk gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e var olan bütün varlığını verdi ve bu senindir dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer bunlar benim ise bunu kendim dağıtacağım dedi ve bütün bu zenginliği fakirler arasında dağıttı. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakteri olup onlara göre, bu insanlara göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ipek bir halıyı çalmış ve hiç kimse bunu giyemez çünkü o halı gibi bir şeyden yapılmış ve bunu saklıyorlar. Bu çok tuhaf ve zalimce bir hikayedir ve hayatının her dakikası bu hikayeye karşıdır. O ne çeşit bir kişiydi? Bunu dinleyelim. Hazreti Esad radıyallahu anh'unun Hazreti Ömer Hattab radıyallahu anh'unun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiğini ve huzurun hasta olduğunu ve katvani denilen bir örtü üzerinde uzandığını ve bunun içinde ot vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'u anam babam size feda olsun. Roma'nın kralları ve İran'ın kralları ipek yataklar üzerinde uyumaktadırlar. Fakat siz bu otların üzerinde uyumaktasınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların dünyası bu dünyadır. Sizin için ahiret hayatı vardır. Huzur bunların detayları burada daha da verilmiştir. İbni Abdullah Mesud bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yatakta uzanmıştı. Kalktığında yüzünde ve sırtında iz bırakmıştı. Biz size güzel, yumuşak bir yatak yapalım mı? Bu dünyanın zevki ben ne yapayım? Ben bu dünyada bir yolcuya benzemekteyim. Ağacın altında yolculuk ettikten sonra dinlenen ve ondan sonra kalkıp giden bir yolcuyum demişti. Bu Tirmizi'de yazılmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dünya mallarıyla ilgili olarak davranışı neydi? Buna bakalım. Hazreti Muhammed bin Ziyad'ın bildirdiğine göre
Hazreti Ali radıyallahu anhuma sadaka olarak verilen bir hurmayı ağzına koymuştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çıkar ve at dedi ve ondan sonra bilmiyor muydunuz biz sadaka olarak verilen şeyleri yemeyiz. Bu kitabı Buhari'de kitabı zekatta yazılmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak namazını yavaşça kıldırırdı. Bir keresinde çok çabuk namazını kıldırarak eve gitti. Sahabeleri ondan sonra ey Allah-u Teala'nın Resulü dediler sahabeleri. Ne oldu? Ben dedi ben namaz kılarken fakirler arasında dağıttığım malların içinde bir altın parçası vardı. O hala evdedir. Ben bundan hoşlanmıyorum. Onu kendi evimde tutmamdan istemedim bütün gece. Onun için eve çabucak gittim ve onu dışarıya çıkarttım ve yine insanlar arasında dağıttım. Hazreti Fatıma ile ilgili olarak Hazreti Fatıma radıyallahu anha iki taş arasında buğdayı övüyordu. El değirmenini kullanmasından dolayı parmaklarını incitmişti ve Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a mesaj göndererek babama söyle de bununla ilgili olarak bana bir şey yapsın. Bu bir zenginlik vardı. O zenginliği istiyordu. Hazreti Ali radıyallahu anhu bu zikredildiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evimize geldi ve Hazreti Fatma'nın evine onlar yataktaydılar ve Resul-i Ekrem geldiğinde ayağa kalkmak istediler ve hayır yatın dedi ve aramıza oturdu ve onun ayaklarının serinliğini hissettim ve ondan sonra size istediğiniz bir şeyden daha iyi bir şey istiyor musunuz? Sonra uzandı 33 kere Subhanallah 33 kere Elhamdülillah 33 kere Allahu Ekber bu sizin bu hizmetçi istemenizden daha iyidir ve o savaş malı olarak gelen köleleri istiyordu ve o kölelerin kendi işlerini görmelerini istiyordu. Bu Hazreti Ayşe'nin elini yaralayan buğdaylar nasıldı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra yabancı ülkelerden buğday gelmişti ve hizmetçi bundan ekmek yapınca Hazreti Ayşe'ye verdiğinde bunu yutamadı ve öylesine ağlıyor ve üzüntü içindeydi ki ne oldu diye sordular. Bu çok güzel bir un ve ekmektir. Niçin bunu yemiyorsunuz? Çok ve iyi bir ekmektir. O cevap verdi. Benim efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanın el değirmeninde yapılan unda bu buğdaylar öylesine çoktu ki Uhud Savaşı'ndan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dişlerini kaybetmişti ve o sert buğdayı ağzında yiyemiyordu. Biz bugün yumuşak ekmek yemekteyiz. İşte bu kötü insanlar, düşman olan insanlar büyük insanoğlu hakkında iddialarda bulunmaktadırlar. Ya bunlar cahildir, fakat onlar o kadar cahil değildirler. Onlar araştırdılar ve aradılar. Araştırdılar, anladılar ve bütün olayı bilmektedirler. Buna rağmen iyi gördükleri bir şey onları yaralar ve bunu göz ardı ederler ve ilerlerler. Belki bütün gece beyinlerini karartan şeyleri aramak istemektedirler. Onların tarihi araştırma durumları budur. Savaş malları söz konusu olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
bu malları ne kadar arzu etmişti. Beni Havaizm Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabeleriyle ilgili olarak öyle acı manzaraları ortaya koymuştu ki yenilgiye uğrayan kişiler savaş esiri olarak geldiğinde onların önüne Beni Havaizm kabilesi Hazreti Halime Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in süt anası da ona hitap ederek onu beslemişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ona dediler ki o bizim kabilemizdendir. Bize hiçbir iyilik göstermiyorsunuz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize ok atarken ilişkileriniz neredeydi? Ben ve benim ailem Benu Haşim kabilesi bizler savaş eserleri kendi payımıza düşen savaş eserlerini biz özgür bıraktık. Bu aileyle kan bağları bulunan kişiler Halime Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in süt annesi olmasından dolayı bütün aileye iyilik yapmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a veya müminlere iyilik, nimet vermesini istemiyordu. O bana baktı. Çocukken bana bakmıştı. Bu ailenin, bu kişinin hakkı benim ailemin hakkıdır. Başka kişileri ben nasıl, başka köleleri nasıl özgür bırakabilirim? Bizim elimizde olan köleleri özgür bırakacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri bu haberi aldıklarında bizim olan neyse tabii ki sizindir demişti ve biz bütün esirleri özgür bırakacağız. Bu insanlar diyor huzur böyle dünyevi zenginlikleri arzu ediyormuş. Veli Efendi bunlara iddia ediyorlar. Onlar gerçeği görmüyorlar mı? Tabii ki görüyorlar ama onlar gerçekten uzaktır ve yanlış, İslamiyet'in yanlış manzarasını koymak için ortaya bahane aramaktadırlar ve bir takım şeylere saldırmaktadırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel karakterinde hiçbir şekilde bir bozukluk ve eksikliğin görülemeyeceği hayatına saldırılmaktadır. Başka bir olayda diyor huzur, o Beni Tay'i savaş esirlerini de özgür bırakmıştı. Çok Hatem Tay'i denilen eli açık bir kişi vardı. Onunla ilgili olarak onun bütün Arap kabilelerine iyiliği vardı. Arabistan'ın her kabilesi onun iyiliğinden yararlanmıştı. Hatem Tay'ın kızı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiğinde onu özgür bırakacağım çünkü o Hatem Tay'ın kızıdır. O bize iyilikte bulundu. Onun iyiliğinin karşılığı bu olmalıdır. Ve onun kızı ben bütün kabilem özgür olmadıkça ben özgür olmayacağım. Çünkü aynı eli açık kabilenin kızıydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu'l-Muttalib'le ilgili olarak Ebu Talib vesaire onların hapisleri de affedilmelidir. Öyle bir şart koymadı. Herkes özgür bırakılsın diyordu. Bu iki kararda farklılık açıkça ortaya konulmuştur. Birincide nimetlenmişti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi ailesiydi. Fakat bu kişi onun nimeti bütün Arabistan'a iyilik yapmıştı. El cezaül ihsane illel ihsan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu iyiliğin karşılığı iyilik olmalıdır. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği cevap budur ve ona kötü insanlar, pis insanların yaptığı pis saldırılardır.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin yağmalamaları söz konusu olunca onlar kendi mallarından, kendi evlerinden atılmışlar ve onlara sadece Allah-u Teala Rabbimizdir dedikleri için evlerinden çıkartılmışlardı. Bütün Doğu bilimcileri bilmektedir ki onlar için evlerinden çıkartılmaları için bir neden yoktur. Eğer herhangi birisi, kendilerinden birisi dinlerinden ayrı tutulmuş olsalardı, sadece kendi zenginliklerini vermekle kalmayıp başka zenginlikleri de verirlerdi. İşte bu insanlar dünyanın zenginliklerini, maddelerini çekip atmışlardır. Onlar hayatları boyunca elde ettikleri malları bırakmışlardır ve Allah-u Teala'ya dönmüşlerdir. Herhangi bir şey yoktur onlar adına ve onlar adına sadece onlar yağma yapardı demek. Başka dünyadaki yağmacıları bize gösterin bakalım diyor huzur. Sadece Allah-u Teala ile olan ilişkileri olan ve Allah-u Teala ile olan ilişkilerinden dolayı evleri yağmalandılar, onlar öldürüldüler, onlar evlerinden atıldılar ve ondan sonra sadece bu değil, düşmanlar bütün yol boyunca Medine'ye giderek ona saldırdılar, onlara saldırdılar. Onları ne denilmektedir biliyor musunuz? Onlar Mekkeli prensesler bu yağmacılara saldırmaktadırlar. Huzur, bundan daha kötü ne olabilir? Ben başka bir şey söyleyemem diyor. Huzur, bazı Ahmedi hanımlar beni kritik ediyor ve öyle sözler söylüyorsunuz ki bu insanların aleyhinde bu halife olamaz. Ben bu konuda ışık tutacağım diyor. Bu referanslar nerede? Siz bunları hazırlamanız gerekirdi. Huzur, bu iddialar söz konusu olunca sert şekilde cevap vermekle ilgili olarak bana tavsiyede bulunuldu. Benim aklım vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yazılarına geldi. Onu okuduğunuzda gençtik ve o son derece sert olduğunu düşünüyorduk ve çok güçlü cevap veriyordu. Aynı cevapları bugünün ulemalarından aldım ve onlar insanları vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kötü düşünmeye yönlendirmektedirler. O öyle kelimeler kullanıyor ki Hristiyanlara karşı sert davranmaktadır. Bu Hristiyanlığı Hindistan'a getirmeye çalışanlar için. Başka şeyler de var. Bunları detaylı olarak anlatamam. Gerçek olan şey vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in kelimelerini öylesine sertlikle karşılaşırsınız ki cevaplarında bu cevaplar neydi? İnsanlar bu papazların sözlerini okuduklarında veri zamanında İslamiyet'e karşı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yazmaktaydılar ve hiçbir Müslüman bunları okumaya tahammül edemez ve kanı tepesine çıkar kızgınlıktan. Kişi ayrıca üzüntüden Allah Teala'nın önünde erir. Bu ne saçmalıktır. Huzur, bu insanlar bazı insanları Hristiyan yapmışlar ve siz şimdi kralların kardeşi oldunuz demişlerdir. Şimdi bizlerden bir tanesiniz demişti ve ondan sonra onlara para harcadılar, onlara eğittiler ve birçok onlara için okullar hazırladılar. Kendilerinin ne tür kültürleri varsa onların dillerinden de bellidir bu. Nasıl ise onlar bunu özgeçmişlerinde saklamışlardı ve bu insanları Hristiyan yaptılar. Ve bunlar öyle
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı öyle iğrenç kelimeler, sözler kullanmaktadırlar ki ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunları okuduklarında çok kızmış ve bir yerde ben böyle kelimelerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde kullanmalarına tahammül edemem. Daha ziyade benim sahabelerim, çocuklarım gözlerimin önünde nasıl kesilirse duyduğum üzüntü ne kadar olursa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterine yapılan haksızlıklar da bu derece beni üzmektedir. Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimeyi huzur okuyor. La yubillahi cahrehil subbi, Allah-u Teala यानी सख्त कलामी को खुले बंदों किया जाए, बाजारों में या अवाम के सामने सख्त कलामी की जाए, cahre bisuyi halk arasında açıkça kötü sözlerden kötü sözlerin söylenmesini istemez. Allah Teala insanların önünde illa men zulüma, ancak onunla ilgili olarak bir zulüm yapılmışsa o bu kuralın talimatının dışındadır. Allah Teala her şeyi bilen ve duyandır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği için bundan daha zalimce bir şey olabilir mi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan iddiaların hiçbir temeli kesinlikle yoktur. Bir nedenle Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in stilinden bahsederek insanlarına sabır göstermesini söylemiş ve bir taraftan görünüşte tezat vardır diye görülmektedir. Galiya sümkü dua, ben onların küfürlerini sokaklarda duyarım ve onlar için dua ederim. Diğer taraftan da sert kelimeler vardır. Niçin sert kelimeleri kullanmaktadır? Bunun cevabı vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem eğer kendi şahsiyetiyle ilgili olarak bir şey söylenmişse hiç aldırmaz. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde konuşulduğunda ona tahammül edemezdi. Müslim Maud bir keresinde profesör denilen bir kişinin mantıklı şeyler söylediğini ve o profesör olmamasına rağmen zeki olduğu için ona profesör deniliyordu ve o vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e çok bağlıydı. Bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde bir şey konuştuğunda ona açıkça ters bir şey söyledi. O zaman Halit Bey buna bakıyordu ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e bununla ilgili olarak bakın siz bize böyle şeyleri söyleme, sert kelimeler kullanmamamızı istediniz. Bu kişi bana karşı çok kötü sözler kullandı ve Profesör Bey ona çok sert kullanmıştı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Profesör Bey'e Allah-u Teala'nın talimatı bize yumuşak olmaktır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ona bunu öğretiyor ve Profesör Bey'in bu sözlerine tahammül gösteriyordu. Görünüşte kaba gibi görünüyordu. Fakat esas itibariyle bu sevgi meselesiydi ve sonuç olarak da sizin Rabbiniz, Efendiniz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde konuşulduğunda siz bu konuyla ilgili olarak kitap yazar ve insanlara mübahaleye çağırıyorsunuz. Şimdi kızıyorsunuz ve ben konuşmamamız sizinle ilgili olarak birisi konuştuğunda ben konuşmamam mı gerekir? Bu öyle bir durumdur ki bu kişinin tahammül gücünün ötesindedir. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala açıkça sert sözlerin konuşulmasını istemez.
ancak onun aleyhinde veya ona haksızlık yapılmışsa sert kelimeler kullanabilir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam ये इनके परवरदा लोग हैं, ज़हरी और उसके साथ bakınız Ali Resul yani peygamberlerin insanları olanlar, Hristiyanlığın elbisesi giymiş olanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde dönmüşlerdir. Bu veri gibi olan insanlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in insanları denilir ve bu Hristiyan olmuş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde kitap yazarak bastırmıştır. Kişi böyle bir kitabı okuduğunda titrer ve son derece üzülür. Eğer kişi bu insanlar bizi paramparça etseler, çocuklarımızı, sevdiklerimizi öldürseler ve bütün mallarımızı alsalar, biz bu kadar acı ve üzüntü duymayız. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e lanet ettiklerinde bu kadar işte bu acıyı hissederiz. Sonuç bu son acıdır ve bu da göstermektedir ki bundan sonra başka bir acı olacaktır ve bu daha korkunç bir acı olacaktır. Bugün bulunan karışıklıktan daha fazla olacaktır. Ey İnsanlar, kendinize karşı haksızlık etmeyiniz. Bu doğru bir zamandır. Bütün karışıklıklar, iç ve dış karışıklıklar sınırı aşmıştır. Huzur, bu verdiğim tavsiyeyle ben bunları söylemek istiyorum. Bir kişi bir şeye tahammül etme gücünü geliştirmek için bunu yapabilir. Fakat söylemek istediğimiz kişi bunu tahammül göstermelidir ve bunun avantajı belki bir acı olmasına rağmen, çok acı olmasına rağmen bunun avantajı bundan sonra gelen insanlar bu sözler onların önünde değildir ve bir kişi bir şey söylemiştir. Görünüşte bu bize yapılan bir haksızlık gibidir diye düşünülür. Fakat tebliğ yapanların bundan yanlış sonuç çıkarma ihtimalleri olabilirler. Bundan dolayıdır ki ben böyle bir karar verdim ve dünyevi insanlar ne söylerlerse buna hiç aldırış etmem. Fakat Allah Teala'nın gözünde hata yapmaktan korkarız. Eğer bu ayet-i kerime beni destekliyorsa bile bundan korkmaktayım. Bunun dışında başka bir korkum yoktur. Onların bana cevap vermelerinden veya benimle ilgili olarak ne düşündüklerini hiç aldırış etmem. Çünkü bu öyle bir şeydir ki elimde olmayan bir şeydir ve bu benim aklıma, benim kalbime geldi. Bu kelimeler ancak o zaman aklımda, ağzımdan çıkar. Fakat benim açıkladığım bu hikmette bu ders gösterildiğinde bu videolarda bir aralık olmalıdır ve aşikar olarak bu kullanılan sert sözlerde bu meseleler basıldığında bu sert sözler de orada olmalıdır. Aksi halde tarihi değiştirmek olacaktır. Kişinin ağzından ne çıkarsa bunu geri alamaz. Fakat kişi reforme edebilir. İkinci basımda bundan bahsettiğinde sert sözler vardır ki buradan çıkartılmaya karar verilmiştir diye yazılmalıdır. Huzur zamanı soruyor. Dünkü gibi olmasın diyor. Bu zaman şimdi saat 1:30 ve hala çok vaktimiz var bu ayet-i kerime ile ilgili olarak. Ayet-i kerime okundu mu diyor huzur?
हाँ एक अजीज़ा फरीना कुरैशी ने जो एजाज मूसा की बेटी हैं उन्होंने तवज्जो दिलाई है। कहती हैं मैं पुराना जो दर्स था जिसमें मुख्तसर Huzur का भी जिक्र आया था Ferina Kureyşi वो İcaz Bey'in kızı वहाँ şöyle dedi. लफ्ज़ नुक्ता O मिर्ज़ा याहिया की तरफ eski dersleri seyrediyormuş. Bahaizmle ilgili बाहुल्लाह का o zaman yoktu. Orada huzur ये दुरुस्त nokta kelimesinden bahsetti ve याद दिलाना चाहती हैं कि दुरुस्त Mirza Yahya bunu söyledi demiştiniz. नुक्ता Bahaullah'ın लक़ब है büyük kardeşi. बाहुल्लाह का लक़ब Bu doğrudur. के भाई का नहीं था O bana bunun doğru olduğunu hatırlattı. Esas itibariyle कि सारी कायनात ismi इस एक ज़ात में इकट्ठे हो गए Bahaullah'ın यही kardeşinin ismidir. Noktanın anlamı बाहुल्लाह को नुक्ता कहा जाता था। bütün और हो जाना चाहिए कि बात evrenin amacı bir kişide belirtilmiş ve bütün gerçeğin kaynağıdır. Onun içindir ki Bahaullah'a da nokta denilmektedir. Ve huzur bunu ben başkası için söylemediğim açıkça ortaya konulmalıdır. दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। सूरह आल इमरान आयत 163 से 134। ये दो आयतें हैं मगर मज़मून इस तरह मिला जुला है और कि इनको अलग अलग Ali İmran suresi तौर पर लेने की बजाय दोनों का इकट्ठा दर्ज हो। 163 ve 64. ayeti kerime konu hemen hemen aynı devam ediyor जब इस्तेमाल होता है तो मखसूस रिज़ल्ट ve biz bunu bu iki ayeti kerimeyi ये काफ़ी है birleştireceğiz. जिसकी Beysa kelimesiyle ilgili olarak उसके मतलब ये इजहार bu kelime nerede kullanılmıştır? Lügata göre कैसी बुरी चीज़ है नापसंदीदी के इजहार bu kelime ile ilgili olarak करने के लिए कि ne söylenmiştir? Beysa ne kadar kötü demektir. बेशक का लफ्ज़ Bu ne kadar kötü bir şeydir diye hoşnutsuzluğun ifadesidir. का हमने कहीं ठिकाना Ve कर दिया कहीं लौटने की जगह वगैरह bu özel olarak kötülük içinde kötülük olan bir şeydir demektir. Ey besil, हैं उनकी रूह से ये सब किस्म के तर्जमे जायज़ ठहरते हैं। biz bunun इसलिए dönülecek yer ve kalınacak yer. Farklı farklı kelimeler, farklı anlamlar vardır bu kelimede. Bütün bunların tercümeleri सारा doğrudur. कुरान Şimdi ben bunları size açıklamak istiyorum. Bunun anlamı nedir? एक कैफियत से किसी दूसरी कैफियत की तरफ मुंतकिल होने Belli bir duruma erişmek. इस्तेमाल होता है। Sara recülü, şu kişi bu hale döndü, geldi. Bir durumdan öbür duruma geçmektir demektir ki bu Sara kelimesiyle ifade edilir. El-Mesil öyle bir şeydir ki, öyle bir yerdir ki farklı farklı yerlerden gelen sular burada birleştirir. En düşük yerde bütün bu yerlerden gelen sular burada birleşmiştir. Buna mesil denilir. सब चीज़ें वहाँ जमा हो गई Taracül, Urus ve है कि इसकी बुनियादी Muhit'te माल और बरकत ki anlam bütün şeylerin birleştiği yerdir. Çünkü burada da su birleştirmiştir. Bütün bunlar o yerde birleşmiştir. İbn Faris esas temel anlam मर्जा mal ve कार वहाँ पहुँचना है। dönülecek yer sona ermektir. Bu ne kadar kötü bir dönüş yer dediğimizde bu doğrudur. Bu son duraktır. बताते हुए समझाते हैं Ragıp bunu der ve çok इसमें क्या हकीकत है। büyük derinlemesine bir एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल होना temel anlayışı vardır. अल-मसील उस जगह Ve होते हैं niçin bu kelime kullanılmıştır? Sara'nın anlamı bir yerden öbür duruma değişmek demektir. Onun içindir ki el-mesil o yerle ilgili olup orada
seyahat ettikten sonra verilen, gidilen yoldur ve orada sona ermiştir. Orada daha ileriye gitmek yoktur. Vesil Mesih'in anlamı bunun sonucu olarak cehenneme doğru artık ondan başka gidilecek yer yoktur ve orada kalınacaktır ve başka bir yere gidilmeyecektir. Böyle bir kişi çok talihsiz, şanssız bir kişidir. Son gidilecek duruş böyle kişilerin kalacağı yerdir. Artık bundan sonra herhangi bir yol yoktur, yön yoktur. Bütün onların yönleri cehennemdir. Başka bir amaç veya gidilecek bir yer yoktur. Seyahat edecekleri, yolculuk edecekleri. Huzur, bu vahyin nedeninde birçok tartışmalar bulunmaktadır. Vahyinin nedeni bütün bu ayetlerin insanoğlunun reformuyla ilgilidir. Eğer belli bir olayla ilgiliyse bu bütün insan için geneldir ve böyle bir belli olaylarla ilgili olarak sert talimatlar olması Kur'an-ı Kerim'in şanına aykırıdır. Bir de doğru olan bir şey, eğer ayet-i kerime belli bir olaydan sonra indirilmiş ise o bize anlamamıza neden olur. Bu olayı anlamamıza neden olur. Fakat bu olay bu ayet-i kerimeyi sınırlamaz. Bu ayet-i kerimenin uygulamasını daraltmaz. Hiç şüphesiz niçin bu indirilmiştir diye aklınıza tutunuz. Fakat bu vahiy indirildiğinde onun gerçeği nedir diye düşünmek gerekir. O zamanda vahyedilen ayet-i kerime doğrudur. Fakat ayet-i kerimenin konusunu belli bir konuyla sınırlamak tamamen yanlıştır. Bunun herhangi bir kronolojik olayla ilgili sırası yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e belli zamanlarda belli ayetler indirilmişti. Vahyin sırasını son olarak almamıştı. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiğinde bu ayet-i kerimeyi şöyle yere koy, şu ayet-i kerimeyi şu tarafa koy derdi. Kur'an-ı Kerim son şeklini aldığında her ayet-i kerime ile ilgili olarak şahitler bulunmaktadır. Osman radıyallahu anhu ile ilgili olarak Şiiler çok kötü sözler kullanmıştır. O Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine yaptığı büyük bir lütuftu. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inen Kur'an değildir derler. Bu çok acı bir şeydir. Belki bu doğrudur. Evet doğru ama her şey doğru değildir. Birçok ayet-i kerimeler niyetli olarak alınmıştır ve Hazreti Ali'ye karşı bir şahit olunmaz. La raybe fi denildiğinde Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimelerdeki farklılıklar öyle bir kitaba döndürülmüştür, şüphe dolu kitaba. O zaman bir iddiada herhangi bir ayet-i kerime alınıp herhangi bir yere konulabilir. Bu çeşit bir açıklama Doğu bilimcilerine destek olur ve Kur'an-ı Kerim'in ayetleri oraya buraya konulmuştur derler. Hatta bazen ileriye giderek Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman Mekke'de indirilmemiştir, Medine'de başlamıştır derler. Bu öyle büyük bir cahilliktir ki bütün diğer Doğu bilimcileri bunları reddetmektedirler. Ve bunun nedeni neydi? Çünkü bunun nedeni vahyinin nedeni ve tefsirde örneğin Şehri Ramazan Unzile fil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de
Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmiştir. Ramazan Medine'de başlamıştır derler. Onun için eğer bu Medine'de başlamışsa Kur'an da Medine'de başlamıştır. Ne iddiada bulunurlarsa onların temeli de bu tefsirler vardır. Analiz yaptığınızda çok dikkat etmeniz gerekir. Kur'an-ı Kerim kendi yüceliğinden bahseder. Kur'an-ı Kerim'in yüceliğinin hiçbir şekilde bir olayla sanki onlar Kur'an-ı Kerim'in anlamını sınırırlar. Fihi'nin anlamı bütün Ramazan'ın nimetlerinin hepsinin Kur'an'la ilgisi vardır demektir. Ve ruhun arındırılma konusu Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayında tekrar edilmiştir. Tarihi olayları göz ardı ederek huzur burada sağ elim uyuşacağına sol ayağım uyuştu. Belki de Japonlar sol ayağını tercih ederler. Huzur sandalyesinden bahsediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gitmesini emretmişti. Belli münafıklar oturmuşlar ve savaşa katılmamışlardı. Savaşta bazı müminler de onlara katılmışlardı. Bundan daha sonra bahsedeceğim. İlk önce alelade tercümelerden bahsedeceğim ve bunları anlatacağım. Bu ayet-i kerime direkt olarak peygamberin hıyanet etme şanslarının olmadığından bahsedildikten sonra inmiştir. Sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem değil, hiçbir peygamber kendisine verilen emaneti yerine getirmemesi mümkün değildir. Bütün din konusunda sorumluluk büyük veya küçük olsun. Bundan sonraki konudan Allah-u Teala'nın rızasına uyan kimse Allah'ın gazabına uğrayan ve barınağı cehennem olan bir kimse gibi olabilir mi? Bütün hayatı boyunca Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için çaba sarf eden, onun dünyayı kazanma bir arzusu yoktu. Onun oturması, kalkması, uyuması, ibadeti bütün Allah-u Teala'ya aitti. Onun acaba Allah-u Teala'nın hoşnutluğuna, Allah-u Teala'nın gazabına uğrayanlarla aynı olabilir mi? Bu konu yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamından daha da bahsediliyor. Subhan diye bir red vardır. Bundan sonra hamd, övülmek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de eğer bir hata bulmaya çalışırsanız sizin gözleriniz size yorgun dönecektir ve herhangi bir hıyanet göremeyeceksiniz. Onun bir gölgesini bile bulamayacaksınız. Bu nimetli kişi de daha da gittiğinde ileriye bütün hayatı Allah-u Teala'nın rızasını aramakla geçmiştir. Bu kişiyle ilgili Allah-u Teala'nın gazabının inmesi veya onun hıyanet etmesi ve mahum cehennem, böyle bir kişinin oturacağı yer cehennem mi olacaktır ve o kalınacak yer ne kötü kalınacak yerdir. Siz oraya gittiğinizde orada artık herhangi bir gidilecek yer olmayacaktır. Bu Allah-u Teala'nın rızasına uyanlar için Allah'ın katında çeşitli dereceler vardır. Doğrusu Allah bütün yaptıklarını görür. Burada derecatun farklı müfessirler farklı şeyler açıklamıştır. Hazreti Müslim Maud bunu da açıklamıştır derecatınla ilgili olarak. İkinci halife bunun anlamı ehl-i derece da olabilir.
Şimdi birazcık geriye dayanayım diyor. Uyuştu ayaklarım diyor huzur. Arkaya yaslanırsam belki de uyurum. İkinci Halife Hazretleri şöyle diyor. Derecanın anlamı derece insanları bir şeyin tamamına sahip olmuş ve bundan isim yapacaklarına mastar ortaya konulmuştur. Bu Arapça gramerdir diyor. Karakter burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak zikr-i Resul'a o Allah-u Teala'nın zikrinde kendini kaybetmişti. Hımın derecatun demek farklı farklı derecelerin makamları olanlar demektir. Bu bir anlamıdır. Başka bir anlamda onlar farklı farklı makamları ve seviyeleri vardır. Onların hepsi aynı değildir. Burada ilk peygamberlerle ilgili olarak peygamberler her yolda her şekilde tertemizdir. Tamamen tertemizdir. Rızvanullah'ı nerede bahsedilmişse ve Sübhan'la ilgili olarak bütün onlarda ortaktır. Her peygamber temizdir. Rızvan demek hepsi aynı demek değildir. Hayır, bu doğru değildir. Hum derecatun, onların bazılarının makamı başkalarının başka makamı vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e en yüce seviyedeydi ve düşünmeyiniz ki o başkalarıyla eşittir. Herkesin kendi makamı, derecesi vardır. Bu referans sahabelere de uygulanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in seviyesinde olduğu gibi onlar da kendi seviyelerinde, kendi derecelerinde, kendi yollarında Allah Teala'nın rızasını kazanmak için çalıştılar. Kendi aralarında da kendi değişik seviyeleri vardı. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile ilgili olarak onu namazlarından tanıyamazsınız. Çünkü görünen onun namazını nasıl kıldığı, o nasıl namazlarını kılmıştır, onun makamı, namazının makamı neydi ve onun namazının biri diğer insanların 70 namazına eşittir. Bu ancak Allah-u Teala'ya ait olan insanların durumuydu ve dereceler de yine bima hateminallahu ve ma'vahu cehennem. Bu insanların da dereceleri farklıdır. Allah-u Teala'nın hoşnutsuzluğuyla doludurlar. Onların kalacakları yer cehennemdir. Ve bir esel mesir, orası o kalınacak yer olarak ne kötü bir yerdir. Huzur, şimdi tekrar müfessirlere dönelim diyor. Hepsi birkaçı hariç benim bildiklerim ve duyduklarımla ilgili olarak onlar bu konuyu vahyin nedenine bağlamışlardır. Savaş esnasında savaşa katılmak ve dürüst olmak ve savaşa katılmamaktan bahsedilmiştir diyor. Bu Dürr-ü Menşur'da bahsedilmiştir. Kurtubi şöyle der. 163. ayeti kerime ile ilgili olarak Allah'ın rızasına uyan kimse Allah'ın gazabına uğrayan ve barınağı cehennem olan kimse gibi olamaz. Savaşta sebat göstermek gerekir ve münafıklar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i savaş esnasında terk etmişlerdi. Bu iki şey bir arada olamaz. Hayır, böyle insanlar af dilemezse onların kalınacağı yer cehennemdir. Bu af dilemeyi koymuştur. Kurtubi
Bu को जहन्नम से बचाने के लिए ये नहीं कहते Allah-u Teala'nın onlarla ilgili olarak affettiklerini söyledikleri bu हो ही नहीं सकते वो kişiler o zaman hepsi cehennemlik olacaktı. अगर तौबा Onları cehennemden kurtarmak için bu insanlar onlarla ilgili olarak affedilmiş denilemezdi de है ve onların af dilemeleri gerekir. Eğer af dilemezlerse cehenneme gideceklerdir der Kurtubi. उसमें फिर बड़ी शिद्दत इख्तियार कर जाते Burada af dilemek şarttır. Onların affedilmesi onların tövbelerine bağlıdır der. Huzur şimdi हैं जहाँ तक वैरी Şii müfessirlere gidelim ve onlar böyle tefsirlerde son derece aşırılığa gitmişlerdir. 163 God will reward Veri söz konusu olunca şöyle yazar. the Orada dereceler vardır. on verse 162 163. ayeti kerimeyi açıklayarak Allah-u Teala kullarını God will reward kendi işlerine göre değerlendirir. अभी तक दिमाग Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in cesur sahabeleri savaş mallarının eşit olarak dağıtılmamasından gocunmamışlardı. की जिलादारी होगी Huzur hala onların savaş malları var akıllarında. कहते हैं वो जो Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. जो गैर बूटी वाले हैं। Bu savaş malları onların akıllarında öylesine dolaşıyor ki bu da butiyle ilgilidir diyorlar. Bu insanlar वाले ऐसे थे yani butiyle beraber yani savaş mallarını almayanlar aynı olamazlar. Onlara रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने onların gönlü alınacaktır. Bu savaş mallarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eşit olarak dağıtmıştı. Buradaki şüphe yanlıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem esas itibariyle bu malları eşit olarak dağıtmıştı. Eşit olarak dağıttığında savaşa katılanlar diğerlerinden daha fazla katılanların şikayetleri olmalıydı. Biz savaşanlara eşit olarak mal dağıtılmamalıydı diyebilirdi. Ondan sonra onların gönlü alındı ve Allah-u Teala üzülmeyin ben size daha fazla vereceğim daha sonra demiş. Huzur şimdi Kur'an-ı Kerim Ehlül Beyt ve Ayetullah'tan özel Ağa Hacı Mirza Mahdi Buca Yazdi 1988'de basılmış Tahrik-i Teksil-i Kur'an कहता है इनका एक ही टाइटल होगा Ali İmran suresi ile ilgili olarak 157. ayeti kerimeden जो वफादार थे जंग उहुद में 72. ayeti kerimeye kadar aynı şeyler söylenmiştir. और वो कितने Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlı olanlarla münafıklar ayrılmıştır. Uhud zamanında ona bağlı olanlara tamamen like him farklı goes on himself farklılık göstermiştir. Onlar münafıklardan korkmuşlardır. Onlar kimlerdi? repeated O Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için Allah-u Teala'nın gazabını üzerine çağıranlarla aynı olabilir mi? Kalınacak yer cehennem olanlarla aynı olabilir mi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olanlar ve Allah-u Teala'nın yolunda sonuna kadar savaşanların वो एक जो रसूल Allah-u Teala'nın gazabını एक शख्स alması gibi olabilir mi? ये कि है ही झूठ Doğal olarak onların sonucu savaş alandan kaçanlardan olacaklardır. सोच आपको बताना चाहता Huzur हूं कहता है one who sahabelerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le başından sonuna kadar kalanlarla ilgili olarak onlar savaş alanından kaçtılar diye iddiada bulunmuşlardı. Fakat onların aklında olan farklı bir şeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir kişi vardı dediğinde hiçbir şey ifade etmez. Bu bir kişi hiç şüphesiz bu ayeti kerime hiç şüphesiz Hazreti Ali'nin durumundan bahsediyor demektedirler. Buna diğerlerine karşı olarak onun daha üstün olduğunu söylemektedirler. Huzur onlar daima diyor एक अली
मोहम्मद रसूलुल्लाह को तमाम सहाबा şikayet ederek niçin एक अली बाकी रहा halifelik başkalarına verildi de Hazreti Ali'ye verilmedi? Kişi और उनका वो ठिकाना है जिससे bütün sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk etti de sadece Ali onunla beraberdi ve diğer sahabeler haşa onlar cehennemliktir ve işte o kalacakları yerde artık hiçbir çıkacak bir yer yoktur. Haşa bu Kur'an-ı Kerim'den kesin olarak ispat edilmiştir derler ve nasıl sahabeleri bundan kurtaracaksınız derler. Bu tamamen yanlıştır, bu yalandır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri döndürülmüştür ve yerleri değiştirilmiştir. Huzur Allah Teala'nın efallahu anhu ben onları affettim onları der ve Şiiler ise biz onları affetmedik onları cehenneme atacağız der. Siz onları cehenneme nasıl atarsınız? Siz kendinizle ilgili üzülün. Siz nereye aitsiniz? Bu 3 ayeti kerime ile ilgili olarak belirttiğim gibi diyor. Bu 3 ayeti kerimede sizlerden bahsedilmemiştir. Orada Allah Teala müjde vermiştir, kurtuluşun müjdesini vermiştir ve sahabeleri cehenneme atacağına kendinizle ilgili olarak üzülün. Başka daha ne söyleyebilirim? Daha ileride onların iddialarını da ele alacağım ve cevaplandıracağım. Aşikar olan şeyler ancak belli bir ölçüye göre Allah Teala'nın gazabını kazananlar, onlar kendi kişiliklerini üstün tutmuşlardır başkalarından. Ve bu kesinlikle Hazreti Ali'nin dışında bütün sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk etmişler ve hiçbiri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le kalmamışlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sarılmıştı ve orada Hazreti Ali vardı sadece ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırmak için düşmanlar oradaydı ve Hazreti Ali'yi bekliyorlardı dönsün diye ve diğer sahabelere onları terk etmişti. Hazreti Ali'nin gelmesini bekliyordu düşmanlar. Hazreti Ali başka bir tarafa gidiyordu ve düşmanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırmaya cesaret edemediler. İşte Uhud savaşında gördükleri budur. Bundan daha fazla bir aptallık olabilir mi? Birazcık akıllı olan kişi, ön yargısı olmayan bir kişi bu senaryoyu düşünemez. Aşikar olarak sadece onların dedikleri gibi tek bir kişiydi ve Allah Teala'nın bütün dikkatleri buna getirmesinde ne amaç vardı? Bu bir uyarıydı. Eğer bir kişinin halife olması gerekirse bu Ali olmalıydı. Diğerleri ise hepsi cehennemliktir. Onlar ellerinden geldiği kadar bunu söylemeye çalışmaktadırlar. Bu haksızlığın sınırları öylesine aşmıştır ki bu tavsiyede bunu anlayamamışlar ve puca sahip bunu anlamış ve Hazreti Ali radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerine gitmiş ve elini onun eline koymuş ve o cehennemlik haşa cehennemlik insana biat etmiş ve ondan sonra Hazreti Ali ikincisine gitmiş, onu o cehennemlik olan haşa kişiye elini vermiş, üçüncüye gitmiş. Nasıl böyle efendileri seçmiş kendine cehennemlik olanlar? Bu Hazreti Ali'ye karşı yapılan iddialardır. O son derece büyük ve Kur'an bilgisine sahip bir kişiydi ve hala Allah Teala'nın ne demek istediğini anlamamış mıydı? Ve cealne müttekine imama, ey Allah'ım bizi müşriklere ve İslamiyet'e aykırı olanlara imam yapma
diyordu. और उन्हें मुत्तकियों का Huzur इमाम साबित कर दिया, ना कि मुनाफिकों bu da göstermektedir ki Hazreti Ebu Bekir, Osman ve Hazreti Ömer radıyallahu anhumlar उन सबको कहा, söyledikleri gerçekti çünkü onlar मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं की। takva sahibi olanların imamı oldular. Hazreti Ali de takva sahibiydi. O या तासुब की राह halife olduğunda o फर्जी कहानियां bütün bu चले जाते हैं। अब एक और münafıklar onun altında mıydı? Bu konuyu इन लोगों ने hiç düşünmemektedirler ve ön yargılarıyla bu hikayeleri uydurmaktadırlar. Şimdi başka bir soru var. Genel olarak bu insanların düşüncelerine göre belli metotları almışlardır. Alelade Müslümanları kandırmak için mollalar da öyle gerizekalıdır ki bizlere ne olduğunu anlayamamaktadırlar. कि रसूलुल्लाह Onlar ने Sipe-i Sahaba'yı farklı şekilde kurmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'in izin vermediği şekilde. Eğer bir farklılık varsa fikirler arasında इज़्ज़त हाथ में है। Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e en düşük aşağılık kişi olarak söyleyen Abdullah bin Ebi Bislu ve Müslümanlara onu cezalandırmak için izin verilmemiştir. Allah-u Teala saygınlığı Allah-u Teala'nın elinde olduğunu söyler ve kim isterse ona verir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak ne söylerseniz söyleyin. Kur'an-ı Kerim gidin Abdullah bin Übey bin Sülüh'ü öldürün dememişlerdir. Bu insanlar yanlış bir yol tutmuştur ve böylece अली दा पहला नंबर, अली दा पहला नंबर दमादम मस्त कर। गली गली बच्चे गाते फिरते। onlar kendilerini kandırmaktadırlar. Pakistan'da öyle bir zaman vardı ki büyük bir इन सादा मिजाज लोगों को पता ही नहीं लगा कि क्या कह रहे हैं। şarkı vardı Hazreti Ali ile ilgili अबू बकर का olarak. पहला नंबर नहीं था, उमर का पहला नंबर नहीं था, उस्मान का पहला नंबर नहीं था, अली का पहला नंबर था। Huzur, bu insanlar bunu anlamamaktadılar. Hazreti Ali birinci sırada değildi. Hazreti Ebu Bekir birinci değildi. Hazreti Ömer birinci değildi. Onlar bunu anlayamamaktadırlar. Huzur bir keresinde eve geldiğimde diyor, kızlarım da bu şarkıyı söylüyordu. Hazreti Ali'nin numarası birdir. Hayır, bu şarkıyı öyle söyleyin ki Ali'nin numarası 4'dür diye. Onları bu hakim olan bir şarkıyı söylememelerini istemedim. Fakat onları düzelttim. Hazreti Ali halife oluncaya kadar bütün her şey dahilaneydi. Münafıkların lideri ve cehennemlik olanların halifesiydi. Bir keresinde Şii arkadaşımla konuşuyordum. Biz biliyoruz Hazreti Ali başka halifelerin elinden biat etti ama çünkü o zorlanmıştı. Ben bununla ilgili olarak söyledim. Başka bir şeyi de sordum. Duydunuz mu? Dedim. Zamanın imamını tanımayanlar cahillik ile ölecektir. Evet bu doğrudur dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh bu nedenle elini haşa münafığın eline koymuş ve o bir imam olduğunu söylemeyen bir kişiye koymuştu. O zaman da ölenin günahı ne olacaktı? 4. halife zamanına kadar yaşayanlar peki tamam kurtulduk diyecekler. Bundan önce ölenlerle ilgili olarak ne söylenecektir? Niçin onlar gerçek imamı tanımadılar? Huzur, eğer var olan imam da kaybolmuştur. Bu ne çeşit bir aptallıktır diyor. Şimdi diyor başka bir Şii müfessirle gidecek. Mir Ahmet Ali sahip
O Allah Teala'nın rızasını gerekli olarak takip etmiş ve mantıkla takip etti. and of mankind İkinci bölüm 207'de açıklandığı gibi seeking the pleasure insanoğlunun Allah Teala'nın rızası için kendini 228 satanlar da vardır. on 228. The Sunni Allah Teala which is the öylelerine rahmetlidir. Yine Sunni bir müfessir olan Talip Gazali commentators are unanimous, saying that this verse is ve in the praise of Ali. When he readily sleeps Ahya'ül in the bed of Ulum'un Muhammad. yazarı ve bütün Şii müfessirler de aynı fikirdedirler ki bu ayeti kerime To suddenly Hazreti Ali ile ilgilidir. Medina. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağında uyuduğunda यानी मैं अब बताऊंगा कि इसके बाद Allah Teala'nın arzusuna cevap verdi ve ansızın o Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde bu अल्लाह ताला फरमाता है कि bundan sonra ne söylediğini ben size söyleyeyim diyor huzur. रिजवान अल्लाह है Bu ayeti kerime रजा की हर हालत में पैरवी की है 186. ayeti kerimede Allah Teala Efemedit tebarrütvan Allahu ये वो huzur पेश करता है जिसमें बड़ी होशियारी के साथ बाज सुन्नी Allah Teala'nın yolunda onun rızasını kazanmak için और मैं अब बताऊंगा Hazreti हाल करते हैं उनके Ali ile ilgili olarak bu ayeti kerimeyi uygularlar ve हवालों में çok belli sünni referanslardan alırlar. बोलता है Şimdi bu müfessirleri bu referansla ilgili olarak nasıl के मुतालिक dürüst olmadıklarını söyleyeceğim ve ondan sonra hepsi aynı fikirde söylemişlerdir aynı şeyleri कोई दलील उसकी bu ayeti kerime ile ilgili olarak ve तफसीर है और जो आम कलाम है अल्लाह का burada ayeti kerimenin ancak tefsirini yapmışlardır. किसी इंसान को क्या हक है रहमतुल आलमीन Burada herhangi bir ispat yoktur. Sadece tefsir yaparlar ve किसी एक Allah Teala'nın sözlerini bir kişiyle sınırlanmışlardır. Bir kişinin ne hakkı vardır? Allah Teala'nın rahmetinin ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmetini sınırlamak ve başka hiçbir कि यहाँ ये मुराद हो रही है rahmet başka birine uygulanmaz derler. इस्तग़ा मर्ज़ातिल्लाह अल्लाह की मर्जी Bu alelade sade bir konudur ve herkes bunu anlayabilir. जो Allah Teala'nın rızası için kim kendini satarsa इन्नल्लाह इश्तरा Allah Teala'nın rızasını elde etmek için satarsa bu aynı konu olup biatla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği budur. इस आयत का İnnallâhe iştera müminine enfusuhum ve envaluhum bi envelahum cennah. Şimdi bana söyleyin bakalım. Bu aynı konu değil midir? Bunun bu ayet-i kerime ile bir ilişkisi var mıdır yok mudur? Bu aşikar olarak nasıl gösterilmiştir? Ve men yeşhü nefsehu kim kendi ruhunu satarsa bu ayet-i kerimede bu müminler bütün müminler cenneti elde etmek için करने के शौक में इस आयत bunu yaparlar. Alelade biadın उस बहस में इसको लाने के बाद özellikle Hazreti Ali ile ilgili olduğunu düşünerek bu ayet-i kerimeyi çarpıtırlar. Bunun hiçbir zaman Hazreti Ali ile ilgisi yoktur. Ondan sonraki tartışmada Hazreti Ali'nin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağında gönüllü olarak uyuduğunu ve Allah Teala'nın अब आगे सुनिए arzusuna cevap verdiğini ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de Mekke'den Medine'ye hicret ettiğini söylemektedir. Şimdi daha fazla dinleyin diyor huzur. हज़रत अली Hicret döneminde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Saldırmadan Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ali'nin büyüklüğünü ortaya koymazlar. और वो सबसे बड़ा खतरा तो था ही वही Hazreti Ali radıyallahu anhu onun yatağındaydı fakat tehlikeyi kim üzerine almıştı? Bu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'du. O çok büyük bir tehlikeydi. ये था कि मेरी जगह Unutmayınız ki Hazreti Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aklında मेरे मुझसे
belki o benim yerimde öldürülsün değil de aklında, o bilmekteydi, kesin olarak da biliyordu ki düşmanlık benimle ilgiliydi. Ali'yi kendi bu yatağında gördüğünde onu bırakacaklardı. Biliyordu ki hiç ona bir zarar gelmeyecekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in orada olmadığını gördüklerinde onu yalnız bıraktılar. Bu çok büyük tehlikeydi Hazreti Ali'nin üzerine aldığı. Evet, bu tehlike ise belki tehlike olabilir ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun bilgisi ve onun hikmeti bu tehlikeyi bilmiyor muydu? Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali öldürülecek diye düşünseydi onu oraya bırakmaz, oraya başka bir şey koyardı. Hazreti Ali'nin olduğunu gördüğünde onlar onu yalnız bıraktılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu tehlike Hazreti Ebu Bekir onunla beraberdi ve bu insanların acısı bundan dolayıdır ve bunu kendi yollarıyla anlatırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evini terk ettikten sonra kasabaya gitti. Sanki Hazreti Ebu Bekir'i orada tesadüfen gördü. Daha sonra ikinci halife ile ilgili olarak, o ikinci halife değildi, o birinci halifeydi diyoruz. Huzur bunu parantez içinde ikinci halife olarak yazmışlar diyor. Belki Hazreti Ömer'le ilgilidir. Hazreti Ebu Bekir'i orada ayakta durur gördüğünde şans eseri hadi sen de gel demişti. Halbuki bu bir Hazreti Ebu Bekir'le yapılan bir programda nereye gideceğini ve nasıl karşılaşacaklarını biliyordu. Bundan bahsetmeksizin şans eseri onu buldular dedi. Gecenin yarısında orada ne yapıyordu Hazreti Ebu Bekir? Daha sonra ikinci halife bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği emre göre onun sahabeleri o evi terk etmedi. Bu Hazreti Ömer'den bahsedilmektedir. Hazreti Ebu Bekir'i kendisiyle beraber aldı. Bunu itiraf etmektedirler. Mağaraya yaklaştıklarında mağaranın ağzına geldiler ve orada mağaranın içinden bir ses geldi ve Ebu Bekir çok korktu ve ağlamaya başladı yüksek sesle ve eyvah kaybolduk dedi. Kaybolduk diyordu. O bir nevi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için tehlikeydi ve o yüksek sesle ağlıyordu ve bu ne kadar temiz olmayan yanlış bir saldırıdır ve Kur'an-ı Kerim onlar dışarıdaki insanları duydular. Eğer insanlar içerideki sesi duymuş olsalardı onları bırakmazlardı. Orada güvercinin bu kadar çabuk yumurta yapması ve yuva yapması mümkün değildi. Ve bu karar verildikten sonra onları arayan kişi burada bu mağarada olmaktan başka bir çare yoktur. Ben biliyorum ve ya buradadırlar onlar ya da gökyüzü onları kaldırmış almıştır. Sanki orada Hazreti Ebu Bekir'in yakalandık dediğini duymuşlardır. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri böyledir diye iddiada bulunmaktadırlar. Şimdi başkalarını dinleyiniz. Eyvah kaybolduk deyip de ağlamaya başlamış. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu La tazan innallaha ma'aza, korkma Allah Teala bizimle beraberdir diye onu teselli etmiştir. Ondan sonra Ebu Bekir radıyallahu anhu mağarada bulunanlardan bir veya ikincisi demiştir ve ismi olarak söylenmeye değer değildir. O Allah-u Teala'dan huzur ve barışı alan bir kişi olarak dahil edilmez. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in başka bir yerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber müminlerden ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber kalanlardan bahsedilir. En kötü durumlarda bile
hiç onlar üzülmezler ve fighting for the cause of God and welcoming şehit edilmeyi arzu edenlerdir. Bu noktayı ele alarak Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun नुक्ता उठा रहे हैं कि अबू बकर को खुदा तआला ने उस तस्कीन में शामिल नहीं फरमाया Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inen huzurdan payını almamıştı ve o yabancı bir kişiydi sanki और जो आयत ve कोट कर चुके हैं उस पर वो zikrettikleri ayeti kerimede unutmuşlardı. İnne Rabbi me'ise yahdin. ने तो ये कहा Benim Rabbim benimle beraberdir ve o hiç şüphesiz bana doğru yolu gösterecektir diyordu. Başkaları kurtulmamış mıydı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle ilgili olarak bunu söylediğinde onunla beraber olanlar da bu nimetlerden bu nimetlerle और ये nimetlendirecektir. Bu stilde göstermektedir ki o bütün nimetleri और इस neden olan bir kaynaktı ve Kur'an-ı Kerim'in kullanılış şeklini unutmaktadırlar. मूसा जब Musa Aleyhisselam Firavun'un ordularından kaçarak kaleye sığındığında जब फ्योर्ड में दाखिल हुए हैं Firavun'un ordusundan kaçıyordu. İnsanlar जब कौम ने बेकरारी का इजहार किया देखा पीछे से फिरौन का लश्कर दाखिल हुआ। yaklaşan ordudan dolayı üzüntü duyduğunda benim Rabbim benimle beraberdir. Hiç şüphesiz o bana doğru yolu gösterecektir diyordu. Tabii ki onunla beraber olanlar da buna dahildi ve ama barışın huzurun kaynağı उन पर उतारी Musa Aleyhisselam'dı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने La tahsa innallaha ma'ana, o zaman मालूम होता है barış ve huzur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine inmişti ve Hz. Ebu Bekir üzüntüsünü belirtmişti. Allah-u Teala ona huzurun, barışın müjdesini vermişti. अबू बकर से कहा Allah-u Teala bizimle beraberdir demişti. Ma'i dememişti, o benimle beraberdir. Rabbim benimle beraberdir dememişti. Benim Rabbim bizimle beraberdir demişti. फरमाया हमारे साथ है तो जिसका साथ Onunla beraber olan kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetindeydi. Nasıl Şiiler onu kesip atabilirler गवाह खड़ी रहेगी ve bu zaman içerisinde onların yalanları ortadadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri Kur'an-ı Kerim'de La tahsa innallaha ma'aza, üzülme, Allah Teala bizimle beraberdir. Bizimle dediği ilk kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu bu ayeti kerimede zikredilmişti. Huzur Mir Ahmed Ali sahip कर लिया है कहते हैं ये मीर अहमद अली साहब ही नहीं devamlı bunu araştırmışlar. Ben diyor bazı मैंने बाज belgeleri topladım. लड़कों और लड़कियों के Araştırmacılardan bir grubu bir Rahmet Ali कि ये इनका sahip तो वो बच्चे ve bazı hanımlar araştırdı ve baktım Mir Ahmet Ali sahip kendi kitabında bunu yazmıştı. İkinci halife niçin bunu yazmış diye soruyor. Niçin yazdığını bilemiyoruz. Biz bunu bizi anlayışımızın dışında. Şöyle diyor, Ebu Bekir mağarada bulunanlardan birisiydi. Sadece onun isminin belirtilmesi hayret vericidir what is worthy of being diyor. with surprise Burada कहते noted zikredilmesi hayret edilen şey noted with surprise here Allah Teala'dan huzur ve barışı alanlar arasında değildi. recipient of the tranquility from Ondan sonra huzur diyor ki जैसे कि मैं बयान कर चुका हूं पहले onları hayrete düşüren neydi? Orada oturup bekliyorlardı. बोलते हैं कि सरप्राइज कैसे Hazreti Ebu Bekir'i araştırıyorlardı. Niçin bunun belirtilmesinde hayrete düştünüz? Başka bir yalandır. कह रही है झूठ ये भी झूठ है Hayret ettiğinizde İnnallâh ma'ana'dan bahsetmediniz. Esasen bununla ilgili olarak hayret etmeniz gerekirdi. Allah-u Teala bu sürprizi size verdi ve bundan hayrete düşmediniz. जहाँ सरप्राइज की बात Ayrıca Musa Aleyhisselam'ın yaptığı konuşmada da और मुराद है कि उस बरकत में सारे bütün sahabelerinin nimetlenmesine de hayret etmeniz gerekirdi.
Burada bütün कहता है it is müminler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber olanlar en kötü durumda bile sakindi ve Allah Teala'nın yolunda şehit edilmeyi arzu ediyorlardı onlar. or longing to be martyred for it. Hatta savaş alanlarından kaçanlar bile, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk edenler bile buna dahil edilmemiştir. Deserting the holy prophet. Yani onu terk edenler diyor, कहता है वो जो उन्होंने desert किया था bu वो खुदा ताला का Allah Teala'nın dostu olma उसमें हरगिज शामिल नहीं किए जाएंगे. müjdesi yoktur. Onun içindir ki Hz. Ebu Bekir'in onuru, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olması, onun huzur ve barışı alması demek değildi. Fakat Hz. Ali, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağında uyumakla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mağarada aldığı huzur ve barışı aynen duyuyordu. Bu ayet-i kerimeye göre orada Hazreti Ali hiçbir zaman zikredilmemiştir ve bütün bu muhacirlerde Allah Teala bir şeyden bahsetmiştir. Bir sahabeden bahsetmiştir. O da Hazreti Ebu Bekir'dir. Bu huzur ve barışı indirmesi diğer ayetlerde bütün müminler dahil edilmiş. Bunu zikrettikten sonra Allah Teala Hazreti Ali'den bahsetmiştir. Kendinizden niçin bir şey söylüyorsunuz? Bu durumda hiçbir zaman zikredilmemiştir. Hazreti Ebu Bekir zikredilmiştir. Niçin Ali zikredilmemiştir? Allah Teala için hiçbir şekilde fark etmez. Allah Teala arkada kim bırakmıştır? Allah Teala'nın peygamberini bu olayda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kesin olarak Hazreti Ali'yi bırakmıştı ve biliyordu ki ona karşı insanlar düşman değildi ve ona hiçbir zaman zarar vermeyeceklerdi. Ve bu ayet-i kerimeden bahsedilmiştir derler. Bu hangi ayet-i kerimedir? Huzur bu ayet-i kerimeye bakayım diyor. Hazreti Ali burada nerede zikredilmiştir? वहाँ हज़रत अली का क्या जिक्र है? Huzur आयत 194 सुन लें. 195. yine ayet-i kerimeye bakıyor. Bakara suresi 194. ayet-i kerime ve katiluhum hatta la tekune सूरह बकरा की fitnetun आयत 194 में ve yekune dinulillahi. तुम हत्ता ला तकुन फितनतुम Burada Hazreti Ali'nin yatmasıyla ilgilidir. Bunu anladınız mı diyor Huzur? Halbuki bu ayet-i kerimede fitneden eser kalmayıp din yalnız Allah için oluncaya kadar onlarla savaşın जब तक ये ve का फितना खत्म ना हो. size karşı कर रहे हैं तुम्हारे तलवार उठा रहे हैं. जब तक kılıç kaldıranlara karşı savaşın ta ki दीन bu din Allah Teala'ya ait oluncaya kadar या उसको खुश कर savaşın. Bu ayet-i kerime 194. ayet-i kerimedir. Ondan sonra 94. लेकिन आगे है biz Bismillahi deriz. Onun için belki वो भी साथ शामिल कर लीजिए. burada बिस्मिल्लाह को शुमार कर 194 diyordur da onu 195 olarak göstermiştir. 95 लिख दिया. Bundan sonrakini de okuyayım diyor Huzur. Hepsini okuyayım ayet-i kerimeyi. अगली में पढ़ लीजिए. सारी Bu 195 olmalıdır ama onun bizim हमारी 196 होनी चाहिए. burada Bismillahirrahmanirrahim'e हमारे मुताबिक ही है. birinci olarak saydığımız için 195 में लिखा हुआ है. Eşşerül harame के नजदीक bişşerül haram हराम और बिशारिल हराम. hürmetli ay hürmetli aya bedeldir ये जो पाक ve bütün hürmetli şeyler saygısızlığa uğrarlarsa onun öcünü alın. Nitekim size karşı aşırı davranana onun size aşırı davrandığı ölçüde karşılık verin. हराम की बेहुरमती का नतीजे में
Allah'tan sakının ve Allah'ın sakınanlarla beraber olduğunu bilin. Burada kasas konusu vardır. Bir kişi başka bir kişiyi öldürür veya bu katil yakalanmazsa ve kişi yolda ise devamlı öldürüyorsa birini, kasas öyle bir şekildedir ki bu sorumluluk insanların omuzundadır. İngilizlerde de böyle kasas vardır. Özgür olan kabileler onlara barışı söz vermişlerdir bu yolda. Kabile Afganistan'a giderken insanlar bu kabilelerden geçerken eğer herhangi bir onlara birisi zarar verirse orada onlara para ödenir. İşte bu kısastır. Ve hürmete saygı göstermek bakımından kasas önemlidir. O aylarda savaşmak tuhaftır. İnsanlara anlatmak için eğer sizler bu aylarda sizi hayrete düşüyorsa ve saldırmak yasaklanmışsa bunun anlamı kim buna haksızlık yaparsa siz de ona karşı haksızlık yapın. Bunu sadece size yapılan kadar yapılmalıdır. Bu kısas sadece size yapılan kadar alınmalıdır. Unutmayınız ki Allah-u Teala takvayı edilenleri sever. Allah-u Teala takva sahibi olanlarla beraberdir. Size ne verilmişse onu Allah-u Teala'nın yolunda harcayın. Ve onu Allah-u Teala'nın yolunda harcayın. Kendinizi kendi elinizle öldürmeyin ve iyilik yapın. Allah-u Teala iyilik yapanları sever. Bu Bakara suresi 196. ayet-i kerime. और अबू बकर के जिक्र में तो उसको रद्द कर दिया ना कि उस पर सकीनत नहीं उतारी और कुरान कहता है बिल्कुल वाज़ेह लिखा हुआ है कि Huzur burada bu da göstermektedir ki Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen huzur indirilmişti. Allah aşkına bu anlama bu ayetlerden nereden çıkarmışlar? Bu tartışmayı bırakalım şimdi diyor. Bunu daha ileride yine ele alacağız. Mir Rahmedi sonunda şöyle der. Ne yazık ki Hazreti Ali övülen Hazreti Ali'nin Müslümanların çoğunluğuna hiçbir şekilde bir fayda sağlamamış ve onları hidayet vermemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra onlar cahil dünya Hazreti Ali'yi tercih etmişler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olanlara karşı. Onlar din için savaşmışlardı ve hayatlarını öne koymuşlardı. Bunlar ne cahil insanlardır. Kur'an bunu apaçık anlatmıştır. Ve herkes bunu aşikar olarak bilmektedir. Buna rağmen bütün Müslümanlar istisnasız bu halifeyi ile ilgili olarak haşa Allah-u Teala cehennemlik demiş. Ve sadece Ali ile ilgili olarak bütün şahitler bu ispatı ortaya koymuşlar ve onu tanımamışlar. Ve masum olarak bilinen yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesi onlar onu da göz ardı etmişler ve Hazreti Ali göz ardı edilmiş ve Kur'an-ı Kerim sanki bu insanların yanına gitmek
yerine Hazreti Ali'ye gitmek olmaları gerekirdi. Son olarak diyor huzur, ben size söylemek istediğim bir şey var. Bu hiçbir konu bu gerçeğe karşı olarak bir şey ispat edemezler. Eğer Kur'an-ı Kerim'den bunu çıkartmak istiyorlarsa ve Kur'an-ı Kerim'den bir şey ispat etmek isterse, Allah Teala'nın vahdaniyeti yanlıştı, şirk doğrudur diye derlerse, bazı insanlar da bunu yapabilirler. Bir keresinde bir Baha'i bana neden konuşuyorsunuz Kur'an-ı Kerim Baha'ullah'la ilgili olarak bu şirk dediğimde, siz Baha'ullah Allah Teala'nın tecellisiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak ve ma ramaite innallaha rama, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlara taş attığında onun eli değil, Allah Teala'nın eli değil. Başka bir ayet-i kerimede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ellerini uzattığında Allah Teala'nın eline eliyle biat etmiş olmuşlardı. Baha'ullah esas itibariyle Allah Teala'dan geldiğini değil, Allah Teala olduğunu ve söyledikleri Allah Teala'nın sözleriydi ve Allah Teala'yı öylesine yapmıştı ki kıble nerededir diye sorulduğunda o kendisinin kıble olduğunu söylemiş ve nereye gidersem namazınızı kıldığınızda bütün yönünüzü bana dönmeniz. Bütün hayatı boyunca Baha'ullah sağda solda dolaşıyordu ve her zaman kıble değişmekteydi ve onlar hanımla gider ve çocuk yapardı. Ayrıca tuvalete de giderdi diye ve tuvaletini yapardı. Bunların kıblesi ne kadar aşağılık hale gelmiştir diyor huzur. Allah-u Teala bunlara acısın diyor. Bu insanlar herhangi bir zekadan, mantıktan uzaktırlar. O öldüğünde onun kıbleleri orası olacaktır. Allah-u Teala'yı kıble yapmamışlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak ne kadar aptalca konuşmaktadırlar. Huzur başka bir düzeltme gelmiştir. Nokta, onun bu noktayı bırakalım, boş ver diyor huzur. Bu noktada bu putperestliği Kur'an-ı Kerim'den ortaya koymak isteyenin hiçbir şekilde aklı olmayan bir kişi bunu yapabilir. Ben ispat ettim ki diyor huzur, bir kişi karakteri bir kişinin yanlış olduğunu ortaya koyuyorsa o nasıl hiçbir şekilde kabul edilemez. İstediğiniz kadar ayet ortaya koyunuz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteri, o ayetlere hangi anlamı vermeye çalışıyorsanız o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteriyle çakışır ve paramparça olur. Hazreti Ali'nin karakteriyle ilgili olarak ona iddiada bulunulmuş ve onun münafık olduğu söylenmiştir. O cehennemlik olarak addedilenlerin elinde veya münafıkların elinden biat etmişti. Esas olarak münafık olarak ölmenin hiçbir sakıncası yoktur diye ispat etmiştir. Onlar bir düşmanın önünde yalan söylemek Allah-u Teala'ya ibadet etmekten daha büyüktür. Huzur, ne kadar onlar hangi ayetleri ortaya koyarsanız koyunuz, küçücük aklı olan bir kişi hiçbir zaman bu
iddiayı kabul etmeyecektir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterine karşı ne söylemek istiyorsunuz? Bizler gururla söylemekteyiz ki Şiiler de buna dahildir. Biz bunları bütün dünyaya tanıtmaktayız. Farklı dillerde ve farklı gezegenlerin farklı yerlerinde farklı peygamberler geldi bütün dünyada farklı zamanlarda. Bir tanesi en sonunda dünyaya geldi ve bütün insanlık için rahmetül aleminde. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyüklüğünün ifadesiydi ve Kur'an-ı Kerim o çok büyük bir peygamberdi. Onun rahmeti sadece doğuya veya batıya ait değildi. Bütün dünyaya aitti. Ve bu bütün dünyada gösterilmişti ve özellikle bütün peygamberler sınırlı zaman için gelmişti. Fakat bütün dünya için değildi. Rahmetül aleminin anlamı bu bütün insanlar için nimetlendirilmişti ve bugüne kadar hiçbir peygamber arkada geniş bir bu peygamberin bıraktığı kadar münafık bırakmamıştır. Bu onların çarpıklıklarıdır. Şuraya bakın, büyük bir peygamber geldi. Bütün insanlık için rahmet idi. Fakat Ali'den başka, birkaç aile üyesinden başka bütün dünyada bütün rüyanın rızası için münafıklar bıraktı arkada, haşa, ve hepsi cehennemliktir ve Kur'an-ı Kerim'e göre bunlar ne biçim rahmet yaratmıştı, o cehennemlik insanları yaratmıştı. Bu mümin olmayanlar bile rahmetiller alemin, sadece bu benim çocuklarım ve sadece damadım için mi, başkaları için değil miydi? Onların rahmetillil alemini bütün insanlık için bu şekilde düşünürler. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteriyle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim neleri tanıtmıştır? Kaç ayeti kerimeyi bir araya toplarlarsa toplasınlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsiyeti bütün bu anlamları yok eder gider ve böyle müfessirleri darmadağınak eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten alemlere rahmet idi. O arkasında temiz insanlar bıraktı ve Kur'an-ı Kerim onlardan bahseder. Ayet üzerine ayet de insanlar, mümin olanlar büyük insanlardı ve gerçektiler ve onlar münafık değildiler ve onlar bütün bu ayetleri unutmak isterler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece kendi evinin 4 insanı için mi rahmeti? Başka ayetlerle ilgili olarak yine onların neler söylediklerini size söyleyeceğim böyle iddialara karşı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteri değil sadece, bu iddiaları paramparça eder. Ayrıca başka vahiyler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini de bir araya getireceğim. Onlar için hiçbir şey kalmamıştır. Onlar Hz. Ali'nin büyüklüğünden bahsetmektedirler. Bugün Allah-u Teala İslamiyet'in savunmasını benim elime vermiştir. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerine saldırmalarına izin vermeyeceğim ve ne olmuşsa onların kaderinde yenilmek vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı Hz. Mesih aleyhissalatu vesselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şarkılarını söylemektedir. Şimdi bu benim elimdedir. Ben bunu ifade edeyim, bu ayeti kerimeleri hepinize ispatlayacağım ve yanlış olduklarını, onların yanlış algıladıklarını size ve İslam'da bunun doğru olmadığını size söyleyeceğim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.